Pulso kan Banwaan digdi sa programang Ano Daw Banwaan sa 97.5 Bangon OK FM. Diyos maray na aldaw po sa Saindo Gabos. Iniliwat si Ervin Borja sa programang Ano Daw Banwaan. Mga tugang kampirang aldaw na nakaagi. Igwa kitang partidaryo na idinalagan sa Bicol Medical Center. Dahil may nagruluwas na sintomas na namati niya, mga sintomas kan na may hilang na COVID. Inataranta si pamilya dahil nasasakitan maghangos asin nagparababa ang oxygen level kan hawak. Pagabot mga tugang sa BMC, sinabihan siyang parano na ang COVID ward. Alagad na kiulay na dawa sa hallway na muna, ang importante, yaon lang sa laog kan hospital. Naigwang mga doktor asin nurses. Isya mga tugang inako man asin habang temporary lang nasa hallway, padagos na nagpaparababaan sa iyang oxygen level. Pagkaaga, nailaog naman siya sa isolation room. Initially, nahiling siya ka na doktor asin pigrekomenda na i-intubate. Gustong sabihon, siya tutubuhan sa nguso, pasiring sa baga para matabangan na maghangos. Dahil mga tugang tasya nakakahangos pa man, maski ngani napapagal, hindi siya nagtugot na tubuhan. Dahil ang kinakatakutan niya, nahihiling niyang may mga tinubuhan na pasyente na ang bantay na kapamilya, iyo ang manual na nagpapump kan ambubag para ang pasyente matabangan na maghangos. Takulang na maray ang mga ventilators na pwedeng magamit imbis na tao ang magparapilsi kan ambubag. Imagine mong kung ang pasyente tinubuhan asin mayong ventilators, di maghapon magdamlag ang sa imong kapamilya kagugumsa kan ambubag. Masustiniran lang ang paghangos kan sa imong binabantayan na pasyente. Maray kung dakol ka mong mga kapamilya ang pwede magsarasarang lian. Paano kung sulo ka tayo sa nang pigaalaw na maglaog sa kwarto? Kumisan nga ni mayo pa pag-abot dyan sa COVID ward. Ingon niya nag-refuse, natakot siya na daig magpatubo. Ipakalihis ning pirang oras, nagkaigwan nin available na high flow oxygen machine. So ito ibinugtak sa iya asin nag-improve at sa iyang oxygen level sa hawak. So ngunyan medyo marayrahay na. So gustong sabihon mga tugang, kung kadakol ko tang mga equipment na arog kan ventilators, kung kadakol ko ta nin high flow oxygen machine, so naiiwasan ko ta na i-intubate ang pasyente pagkatapos ang kapamilya iyon na magpara gumsa kaya nung ambubag na yan. Na ang pagbugumsa kaya bako man na madali, tayo yung pigsusunod na timing, may rhythm na pigaapod. Na kung minsan nga ni, kung ang pamilya sa laam, timing kang pagugumsa, kaya pigaagaw kang pasyente, ta ako nasasakita na maghangos. Mga tugang nagdadakol ang COVID patients na nagagadan dahil nagkakasarakitan maghangos. Dahil mga tugang sa pagreklamong pwera kang kulang ang personahis, kulang na kulang ang mga equipments, arog ka na ventilators as in high flow oxygen machine. Pero mga tugang sa tahaw kang kakulangan ng ventilators as in high flow oxygen machine dyan sa BMC.
Padagos na nahihiling ta na aral daw. Baralik-balik ang mga ambulansya, hali sa iba-ibang banwaan, digdi sa Camarines Sur, nagdadarang mga pasyente dyan sa BMC. Kaya mga tugang naghahapot kita, ano ang responsibilidad kan mga LGUs o mga banwaan sa mga pigdadarang mga pasyente natatapos sa pagdiskarga kan sa indang mga pasyente dyan sa BMC? Napakatapos idiskarga ang pasyente, naipasa na responsibilidad sa mga tao dyan sa BMC. O anhapot